presente. Jallalla, hermano. A la cabeza de nuestro hermano Modesto Quispe Aru, de la Federación Departamental Tupac Katari. Akaxaya chuyma lunthatanakaxa, verdaderos chuyma lunthatas de provincia Camacho. Jallalla, jallalla, hermanos, jallalla, waliki purintanipxta, uka qamasampi, uka corajempi. Provincia Camacho presente. Jawkhamawa, ukampi ullarañäni, ukampi ullarañäni. Ahí está también la provincia Camacho, Puerto Acosta. Una provincia revolucionario y contestatario. Akaxaya Parajachi, uksatakita purintanipxi, cantón Puerto Parajachi. De verdaderos chuyma lunthatas, de verdad amor waychiño. Kawkhankisa, aquí está mi amigo. Jallalla, jumanakataki. Yakaxaya, waychunakax purintaniwa, Puerto Acosta uksatakita, verdadero chuyma lunthatas, mä juk'ampxaruwa k'uchirt'añäni, waychiñunakampi jilata Chirino. Ahí también está, primera sección, Puerto Ururillo. Presente, provincia Camacho, Puerto Ururillo. La provincia revolucionaria del hermano Laureano Machaca, amt'asiñäni jilanaka, kullakanaka. Jallalla, hermano de la provincia Camacho, provincia revolucionario. Con esa qamasa, con esa ch'ama, con esa jayu, jumanakaxa purintanwaptaxa, walikpuni, aka Peñas marka khathatiri. Yuspagara, jilata, nayraru sarantaskakiñäni. A ver, provincia Camacho. Parajachi segundo, fundado el 15 de diciembre del 2013. Allá, hermano, la primera sección. Arukaru amtañäni, hermanos. Tupac Katarina historiapa, Bartolina Sisa, Pablo Zárate Willka, Santos Marca Tola, Laureano Machaca, arukamarakiwa. Provincia Camacho, khaysa Puerto Acosta uksa tuqinakatpacha purintanipxi. Ejecutivo provincial, waliki, purt'ayanta aka mallkus autoridades, waliki, waliki, jilanaka, jumanakaxtaw chiqpacha, uywampi, yapumpi, sarnaqt'asiritanwa, waliki, jallalla, provincia Camacho. Eso es, ese qamasa, Tupac Katari, Bartolina Sisa, jay ukhama jiwasaxa walipuni, jallallt'asisktana, aka Qarqa Peñas markana, municipio de Batallas, uksa tuqina, segunda sección Mocomoco uksa tuqita purintanipxi sarakistuwa, jallalla segunda sección Mocomoco, provincia Camacho, jilata Chirino, llamantañäni. Ya está, ya está. Kuna paciencia chuymampisa. Especial. Ya estaba tukurantanxiwa. Marchaxa, aka jach'a marcha, jach'a desfile. Jichhüru, jichhüru. Amt'asiwaytana. Aka Peñas markana. Provincia Los Andes uksa tuqina. Arunt'arakiñäniwa. A nuestro comandante David Mamani Quispe, comandante del departamento de La Paz, Tupac Katari, y su cuerpo ejecutivo, tajineros de las 20 provincias. Ch'amantañäni, ch'amantañäni, jiwaskama wayt'asiñäni, jiwaskama ch'amantañäni, mayacht'asiñäni, unión hace la fuerza, janiwa khitisa jiwasaru tukjañ puedkistaniti. Provincia Camacho. De los pueblos indígenas originarias. Jall uka phust'äwinakampiwa jupanakaxa purintaniwapxi. Wali lart'asisa, wali k'uchikipuni. Wali ch'amampi, uka qamasampi, uka jayumpi. Jilanaka, kullakanaka. Jaya provincia Camacho, hermanos. Jaya qhipana. Jall ukharusti Central Agraria Lago, kamsisa, Central Agraria Lago Sur, sisasani, donde hay las truchas, donde hay tercera sección Tarabuco, kunapachatï uksanxa, hasta wali suma challwanakaw utji, trucha ukanakaw utji uksana, sisa. Jall ukhamapan, hermanos, ampara altura aytanwapxam, arunt'aswapxam jilanaka, kullakanaka, Tupac Katarina jayupampi, Bartolina Sisana ch'amapampi, provincia Camachona ajayupampi, nayraqataru sarantaskakiñäni jilanaka, kullakanaka. Cantón Puerto Carabuco, jupanakar tukuñäni aka jay kullakanakaxa. Provincia Camacho, uksa tuqina purintanipxaraki. Waliki jallallt'ataptawa. Jumanakax purtaniwapxaraktaxa Jaqarqapiñas markaru. Jallalla provincia Camacho. Jallalla nuestro ejecutivo de la provincia Camacho. Jallalla. Waliki jumanakax purintanipxta Tupac y Bartolina. Yaqha jaya autoridades políticas, cívicas, sindicales y educativas. Waliki, waliki katuqt'ataptawa aksa palco tuqitpacha. Juk'ampi, juk'ampi katuqaskakiñäni jilata Chirino. Jall ukharu arunt'añäni, katuqt'añäni. Cuarta sección de cabeza de la Central Agraria, David Quispe Churata, Chura, David Quispe Chura, cuarta sección de Humahuaca, provincia Camacho. Nuestros hermanos Ponchos Guayruros presentes con sus autoridades originarias y sindicales. Jilïr apu mallkunaka, jilïr p'iqinchir jilanaka, autoridades sindicales. Yastapuni jupanakaxa fotonaksa apsurt'awapxaraki. Arumantixa yasta publicidad general. Laureano Machacana ch'amapampi, provincia Camacho. Jall ukhama jilanaka, kullakanaka, yasta ukharuxa purintasinkiwa. Central Agraria Tiwanaku, quinta sección, Escoma, provincia Camacho. De verdad, aka jaya Escoma tuqita purintasinipkaraki. Kullakanaka, jallallt'ataptawa, jumanakaxa ch'iyar sombreroni, kunatima vicuña, sami colora mantani, ukhamaraki rosada pollera, rosada, pampana wayu rosa, wali suma q'ipt'ata ukhamawa. Waliki, waliki, jumanaka purt'anipxta kullakas Bartolinas. Jallalla provincia Camacho, yaqha jaya, waliki, jumanakaru katuqañäni, autoridades de Tupac, Ponchos Guayruros de provincia Camacho, waliki, yuspagart'ataptawa, jiwasana chachilana, jiwäwipa amt'asisini chur purt'aniwapxta aka Qarqapiñas markaru. Kulirata, phiñasita, jiwasaxa aka urasana, wali qhurumpi, marchampi kutiwaytana. Khitinakas ñakhachawayi, uka español jaqinaka, uka q'ara jaqinaka, kunatsa q'ara sistana, jupanakaxa khaysa, anqaxa markanta jiwasana aka 20 suyu provinciar aka Bolivia markar mantantanisin jiwasan riquezanakasampiwa, ampar q'ar mantanisinxa wali millonarionaka jupanakax kutt'awayxapxi, ukaw kulirkaña jilata Chirino. Jaya, ukhapuniskiwa, ukhapuniskiwa, ukata jichhüruxa, aka jach'a tantachäwi ukura puriwaytana, aka jach'a qutuchäwi ukaru puriwaytana, 20 provincia pacha del departamento de La Paz. Yasta ukhamawa kullakanakaxa pasantawapxi, wali pasisiya januni past'awapxi. Yasta ukharuxa, jilatanakarakiw pasantasipkaraki, con ponchos guayruros, wali suma azul lluch'un lluch'unt'atapxaraki, ch'iyar sumiruna asxapxaraki. Uka sección municipal de la provincia Camacho, 44 centrales agrarias. Aksa letrero mä hermana, provincia Larecaja, quinta sección Combaya presente. Ahí está la provincia.